Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg saib sawv daws, ntawm no yog SPK Hmoob Music Foundation, kuv yog Aliva. Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej dua thiab. Xyov tas los no ces kuv kuj coj peb los mus noog thiab los mus paub txog ntawm peb cov tub hluas ntxhais hluas hu nkauj uas muaj suab nrov npe lawm thiab. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb los mus paub txog cov tub kawm ntawv tshaj lij nyob rau hauv teb chaws Nplog ntawm no. Thiab hnub no kuv kuj caw tau peb ib tug tub kawm ntawv tshaj lij uas yog Excellent Student los yog hais tias ນັກຮຽນເກັ່ງລະດັບຊາດ tuaj nrog kuv sib tham ntawm no thiab na yom. Yog li ntawd peb nrog nws sib tham ua ke os. Nyob zoo os. Ua tsaug ntau qhov uas koj qee lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog peb sib tham nyob rau hnub no thiab na. Ua ntej no ces cia koj qhia me ntsis txog koj tus kheej rau peb paub tso. Nyob zoo sawv daws, kuv lub npe hu ua Suav xeem Hmoob Vwj os. Kuv nyob pem xeev Khuam tuaj yom, tam sim no kuv nyob rau hauv ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ hauv no, los tias hauv Vientiane Capital hauv no yom. Tam sim no kuv qhia ntawv Meskas hauv xov tooj thiab qhia tom tsev kawm ntawv Doo Doj yom. Txhais tau tias yog peb ib tug xib fwb qhia ntawv no yom. Kuj hais tsis tau laib hais tias yog xib fwb thiab yom, rau qhov kuv tsis tau kawm xib fwb thiab, tam sim no kuv lawv hu tias yog tutor no, tutor. Tab sis mas tutor txog ntawm Askiv. Ok, ces rov qab mus noog me ntsis txog ntawm koj tsev neeg ne, nej nyob koj niam koj txiv lawv ua dab tsi thiab nej nyob qhov twg, lub zos hu li cas, muaj tsawg leej? Peb nyob pem lub zos lawv hu tias Naj Tsav Naj Lees no, nyob rau ເມືອງໝໍ້ ແຂວງຊຽງຂວາງ yom. Peb tsev neeg muaj yim leej me nyuam yom, plaub leej tub plaub leej ntxhais. Tam sim no ces tshuav kuv niam peb xwb. Kuv yog tus tub thib peb. Kuv muaj ib tug tij laug yuav poj niam muaj ob tug me nyuam lawm, thiab ib tug muam hlob yuav txiv muaj ob tug me nyuam lawm thiab, ces tam sim no kuv yog tub hlob los yog. Txhais tau tias koj yog tus tub thib peb thiab tab sis zaum no yog tus hlob uas tsis tau muaj poj niam no yom. Tam sim no ces nrog niam nyob ces yog kuv xwb. Kuv xav paub, peb wb ho rov qab mus tham txog puag thaum uas tseem kawm ntawv na yom, koj piav me ntsis txog kawm ntawv ho koj pib kawm ntawv los li cas thiab kawm qhov twg? Hais txog kev kawm no mas thaum me ces kuv kawm pem zos, kawm pem peb lub zos yom. Peb lub zos ces muaj hoob ib txog hoob tsib xwb, ces kuv kawm tag pem zos ces kuv tau tuaj kawm nram nroog nram moos no na lawv hu li ntawd, ces kuj tau taug kev tuaj ib nyuag qhov deb tsawv thiab, taug kev li 1 xuab moos has 1 xuab moos kheej ntawd. 6 kilomev tawm los tab sis nws kev phem phem nce toj nqis hav, hla dej ob peb tom thiaj li txog. Hla dej no yog muaj dej loj los? Peb nyob raws tus dej ces tus dej ntawd lawv hu hais tias Naj Tsav no, ces peb tau hla ob tom dej thiab pais raws dej ces thiaj li mus txog tsev kawm. Ces thaum kawm nram moos ces kuv kawm mos ib txog mos plaub yom, hoob rau txog hoob cuaj. Ces kuv kuj yog ib tug tub kawm rau siab kawm ntawv heev thiab los mas, ces kuv kuj tau nrog lawv sib tw ນັກຮຽນເກັ່ງ los tias Excellent Student yom. Kuv xeem xais physics, ces kuv kuj tau tuaj xeem ນັກຮຽນເກັ່ງ txog nram ຂັ້ນລະດັບຊາດ los tias ຂັ້ນ national, ces kuv tau thib plaub, tau ລາງວັນຊົມເຊີຍ. Dhau ntawd lawm ces kuv kuj tau ໂອກາດ pais kawm tom Luam Phab Npas yom, pais kawm tom high school los tias mos tsib mos rau mos xya, hoob 10, hoob 11, hoob 12 tom Luam Phab Npas. Ces kawm tag tod ces kuv kuj muaj ໂອກາດ yuav tau mus kawm pem Suav thiab tab sis ho tsis mus yom. Ces kuv kuj tuaj kawm tom university hauv Vientiane hauv no yom, hauv ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ hauv no. Ces kuv nyuam qhuav kawm tag kuv daim bachelor degree tsaib no, ces tam sim no ces kuv tseem nyob qhia ntawv xwb. Ua ib tug tutor qhia ntawv na yom. Kuv rov qab noog me ntsis mus rau tom qhov puag ta koj tham hais tias thaum ntawd nej mus kawm ntawv ntawm nej lub tsev mus rau tom nroog na yom, es nej mus li 1 xuab moos kheej los? Qhov ntawd yog nej mus caij tsheb los yog mus ko taw? Mus ko taw xwb, kev phem phem tsheb pais tsis laib. Txoj kev peb mus kawm ntawv ntawd ces yog lub caij ntuj los nag na, lub caij ua liaj ua teb ntawd peb tsis mus kawm ntawv ces nws fab fab tag zog pais tsis laib. Tab sis txog caij es peb rov qab mus kawm ntawv ces peb tau mus luaj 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 ces peb thiaj mus laib kawm ntawv. Tab sis txog lub caij ntuj no na, txog lub caij 11 hlis 12, 13, 13, 1 hlis nce mus ces nws no heev. Lub caij no ntag los peb mus kawm ntawv ces peb hla dej ces no no pob txha tshuav tawg xwb. Cov poj niam ces lawv mus qeeb ces lawv mus li 1 xuab moos thiab 30 nas this thiaj txog. Ho peb cov txiv neej me nyuam tub peb mus nrawm nrawm ces peb mus 1 xuab moos ntawd. Ces tau hais tias txoj kev mus los yeej nyuaj kawg yom. Txoj kev mus kawm ntawv twb nyuaj li ntawd zoo li peb ib txhia mas tsis tshua xav kawm ntawv ces cia li tawm lawm puas yog, puas muaj cov uas tawm? Muaj, cov nrog kuv kawm ntawv ua ke ces tam sim no tsis muaj ib tug kawm tas li. Txhais tau tias koj yog ib tug uas xuj tshaj plaws na yom. Pem peb lub zos ces tshuav kuv ib leeg thiab thiaj tuaj tuaj txog niaj hnub niam no. Peb lub zos ces nyob pem toj siab nyob pem roob xwb ces khwv liaj khwv teb khwv hav zoov hav tsuag nkaus xwb ne. Ces tsis muaj dab tsi khwv ces yeej txom txom nyem hab. Ces yus pom tau tias kev kawm thiaj li yuav pab tau yus xwb na yom, ces yus thiaj li rau rau siab kawm ntawv. Ces txog thaum kawg yus thiaj li tau mus kawm nram nroog thiaj li tau tuaj txog tam sim no. Ua ntej thaum uas yus yuav los ua ib tug neeg nyiag keej, tab sis mas koj txoj kev ntawm tsev kawm ntawv mus tom tsev mus rau tom tsev kawm ntawv na yom, es nws nyuaj npaum li ntawd, yog koj ua li cas koj thiaj li tau yog ib tug excellent student na? Peb kawm ntawv thaum 7 moos kheej yog thaum ib na yom, ces yuav tsum tau sawv thaum 4 moos sawv ntxov los ua tshais noj tag ces taug kev mus. Lub sij hawm yus taug kev na yom, li 1 xuab moos 1 xuab moos kheej ntawd ces yus lauj ntawv, yus saib ntawv taug kev mus yom. Ces mus txog ces xib hwb lawv noog yus ces yus twb teb tau xib hwb lawv, yus lab qhab neej phawj. Ces yus saib ntawv taug kev, kuv kiag kuv saib ntawv taug kev mus kawm ntawv ces kuv yog ib tug neeg uas tsis tshua muaj phooj ywg coob heev thiab na yom. Ces kuv nyiam nyiam saib ntawv taug kev, kuv mus ib leeg ntau xwb na yom. Peb muaj kawm sawv ntxov ces sawv ntxov xwb, tav su ces tav su xwb yom. Ib week los tias ib as thiv no ces peb kawm sawv ntxov, ib as thiv los tias lub week tom toj pais ces peb kawm yav tsaus ntuj xwb. Ces yog yav sawv ntxov ces yus saib ntawv taug kev, yav tav su los yus saib ntawv taug kev. Ces kuv yog ib tug saib ntawv taug kev, laib ntawv taug kev, lauj ntawv taug kev pais. Yog ib qho lub vib thib kawm uas tau tsis tau, kuv ntseeg tau tias koj yog ib tug. Tiag tiag mas kuv yeej yog ib tug nkag siab yooj yim zog thiab, hais txog kev kawm vib xas lej, vib xas physics tej no ces yeej nkag siab thiab, tab sis vib xas lauj ces kuv tsis tshua laib heev os. Ces kuv saib taug kev, ho cov vib xas keb no ces los pem tsev mam li los saib, tsaus ntuj ces saib. Ok, no yog vib thib uas koj kawm na yom, koj thiaj li dhau los ua ib tug nab hias keej thiab. Hais txog qhov ua nab hias keej no mas tshaj ntawd thiab. Nws puas nyuaj thiab? Thaum yus paub tias yus yuav kiam nab hias keej no ces yus yeej saib ntawv tas li tas li, saib kom ntau tshaj plaws li qhov ntau tau yom, saib kom ntau tshaj li lwm leej lwm tus mas yus thiaj li yuav yeej lwm leej lwm tus tau yom. Saib ntawv ua nab hias keej no mas yus saib cov ntawv tom tam las yus kawm tom hias xwb tsis txaus, yus yuav tsum tau mus nrhiav sab nraud los saib ntxiv thiab. Xws li thaum ub mas kuv mus thov ib co phooj ywg los tias ib co tij laug lawv cov ntawv Thaib yom, tam las Thaib, cov qhob xoj Thaib los saib thiab, mus thov cov hom npus txeem qub coj los saib. Saib tag los yus yuav tsum tau fwm kom ntau ntau thib yom. Txawm yus twb keb tas qhov lej no, keb tas qhov coj no lawm los yus rov qab keb dua, keb ob peb lwm ob peb lwm. Thaum xeem mas yus xeem nrog sij hawm xwb ne yom. Ces yus yuav tsum tau sau kom zoo nkauj thiab keb kom raug thiab ces yus yuav tsum tau fwm ntau ntau lwm yus thiaj li laib. Qhov no yog qhov fwm. Es tom koj hais tias koj tuaj txog la dab xaj no puas yog kev sib tw ntawm no yog sib tw muaj tsawg la dab? Nws muaj qhab hoo hias thiab qhab mws, qhab khuem ces mam li tuaj txog la dab xaj. Txhais tau hais tias muaj plaub daj yom. Plaub daj. Kev txhua txhua lub daj uas yus mus sib tw ntawd nws muaj tsawg leej thiab neeg ho coob thiab yog vim li cas? Nws muaj plaub vib xas yom, muaj lej, khe mis, physics thiab phas xas Laus. Ces lub daj ntawm hoo hias ces kuv phaj, lub daj tom mws los kuv phaj ib leeg xwb os. Rau qhov thaum ntawd mas tsis txog qhab nias xya los tias rau nce mus ces lawv tsis pub mus xeem toj qhab khuem ces xyoo mos plaub ces kuv ib leeg thiaj li tau mus qhab khuem xwb. Ces mus xeem qhab khuem los yog tias tsis tau qhab nias txog xya ces lawv tsis pub tuaj nram nab qhob luam thiab. Pub tab sis mas yus tsis tau thib ib. Ces kuv kuj phaj txhua txhua daj. Txhais tau hais tias plaub leej, plaub leej tab sis, plaub leej tab sis thaum pais pem khuem ces kuv ib leeg xwb. Mus pem khuem yog mus sib tw qhab khuem. Qhab khuem muaj tsawg leej, tsawg lub mws tuaj? Pem peb lub khuem Xiav Khuam ces thaum ntawd muaj yim lub mws, ces yim leej. Txhais tau tias yim leej. Tsis yog, tsis yog yim leej. Thaum mus txog pem ces tshuav peb leej xwb os. Xais physics kuv xais na, kuv xais tshuav peb leej xwb. Ces kuv kuj yeej peb leeg ntawd ces kuv thiaj tau tuaj nram no. Rau qhov yog leej twg tsis tau qhab nias txog rau nce mus ces tsis laib pais pem khuem ne. Txawm tias tau thib ib nyob rau lwm lub mws los tsis tau. Ces txhais tau hais tias dhau los li ntawm plaub lub daj na yom, txhua txhua lub daj no nws ho puas muaj qhov es thab thais li cas thiab? Thab thais heev thiab. Thiab yus yuav tau npaj yus tus kheej npaum li cas ntxiv? Thaum qhab hoo hias mas yooj yim xwb, rau qhov yus yeej paub hais tias tsis muaj leej twg xuj yus ces yus tsis kas npua dab tsi, tab sis qhab mws ces yus paub tias muaj ntau ntau lub hoo hias tuaj xuj ces yus tsis tau rau siab kawm, yus tau saib kom ntau dua. Qhab mws tag ces qhab khuem ces yus tsis tau saib kom ntau tshaj thiab. Thaum paub tias tau qhab khuem lawm tuaj qhab nab qhob luam ces yus yeej tsis tau mus saib cov hom npua kiaj kas lawv xeem hauv qhab la dab xaj na yom kom ntau tshaj hauv qub thiab. Ces thaum tuaj xeem qhab la dab xaj los tias national yom, kuv kuj tau thib plaub yom, tau thib plaub, tau la vas xoo xwm. Ces tau hais tias txhua txhua la dab ntawd ces yeej yog ntsib yam nyuaj zog nyuaj zog nyuaj zog mus no. Ntsib yam nyuaj zog, lawv yeej muab tawm qhov xoj nyuaj zog nyuaj zog thiab. Tom qab tau thib plaub mus ne, tom qab ntawd koj ho kawm zoo li cas xwb? Thaum tuaj xeem nab hias keej la dab xaj tas ces kuv laib mus kawm toj Luam Hab Pas, ces lawv muaj thwm mus kawm tod. Ces yog Nyij Pooj lawv pab peb, pab rau kuv kawm tod. Peb cov neeg yeej keej phaj nws na mus kawm tag nrho tod. Thaum mus kawm tod nws ho puas ntsib qhov nyuaj los yog tias qhov zoo thab thais li cas? Mus kawm tod ces mus kawm tom nroog ne yom, ces kuj mus pom kev vam meej pom ntau tsav ntau yam heev na tod na. Mus pom cov phooj ywg uas yog neeg yeej keej nyob txawv khuem tuaj thiab, ces peb yeej tuaj kawm tod ke tuaj sib tw tod mas haj yam muaj tseem yom. Tab sis mas mus kawm tod ces pom kev ntau ntau yam, pom kev vam meej ntau ntau yam ces kuj laib mus kawm ntawv Meskas lauj, ntawv phas xas Askiv tod tib si os. Mus tod mas thaum ub mas neeg txawv teb chaws tuaj tsis tod coob coob tag zog ne yom, xyoo 2015 2016 ntawd tab tom yog Luam Phab Npas yog muab hais los ces yog lub moos uas neeg tuaj saib coob tshaj plaws hauv ntiaj teb no thiab los yog. Ces tau mus nrog Meskas tham lauj, tau mus nrog Meskas nyob lauj, mus pom Meskas ces laib kawm ntawv Meskas tod thiab. Laib mus kawm phas xas Askiv los lus Meskas nyob tod thiab yom. Es dhau ntawd lawm qhov uas koj tau ua ib tug neeg yeej keej tom no ne koj puas laib mus xwb toj nyob tod thiab? Tseem xwb toj ib yam nkaus thiab. Tom thaum peb tseem nyob tod ces nyias muaj nyias xais ces yeej yuav tsum tau nyias kiag nyias xais. Txog thaum mus xya ces nyias yeej yuav rov qab tau mus xeem nyias xais os. Yog yus tsis xeem los yeej tsis ua cas thiab tab sis mas yus twb yog ib tug thaum ub dej tshaj plaws tom yus lub khuem na yom, tam sim no yus tsis tau xuj thiab. Tab sis thaum ub ces muab hais los kuj muaj npa nham ntau ntau yam thiab ces ua rau kuv tsis laib tuaj xeem qhab laj dab xaj thaum mus xya lawm, kuv tau thib ob pem khuem lawm xwb. Los yog muaj npa nham, yog npa nham dab tsi piav puas laib? Muab hais los ces nws muaj ntau ntau tsav ntau yam li os, tsis hais npa nham ntawm yus tus kheej los tias npa nham qhov qhua yom. Thaum ub ces yus mus nyob tod ces muab hais los ces yus kuj mus pom ntau ntau tsav ntau yam txawv ces yus kuj tsis rau siab kawm yus xais ntawd thiab. Yus loj zog tuaj ces yus muaj kev xav ntau ntau ces yus tsis tshua rau siab kawm heev lawm. Ho thaum ntawd lawm los yus qhov qhua nws muaj muaj npa nham thiab ces ua rau yus thiaj li qhaj ua kaj zog. Qhov qhua muaj npa nham no yog tsis muaj nyiaj pom los yog hais tias dab tsi? Hais txog dab nyiaj txiag thiab ces thaum ntawd ces qhov qhua yeej tsis muaj tiag mas tab sis mas lawv pab lawm ces yus ho qhais zog lawm. Ib hnub noj lawv ua ob pluag mov peb noj thiab xwb tab sis mas yeej txom nyem tsawv tab sis mas kuj ho tsis nco qab txhawj nyiaj txiag npaum cas, rau qhov yus yeej tsis tau paub siv nyiaj ntau thiab tab sis mas thaum ntawd ces kuv txiv muaj muaj mob thiab yom. Xyoo mos xya ntawd ces kuv txiv mob mob tas zog, ces thaum peb tab tom yuav xeem neeg yeej keej ntawd na, ib lub hlis ua ntej ntawd ces kuv txiv mob mob ces kuv tau mus saib kuv txiv tom hoo mos li ib lub hlis ntawd ces kuv txiv ho xiam thiab ces peb ho noj peb caug thiab ces qhaj tau ib lub hlis ntau ces kuv tsis laib mus nrog lawv npaj neeg yeej keej ces kuv thiaj li mus xeem tsis laib thiab. Txhais tau tias nyob rau xyoo ntawd muaj kev nyuaj siab no yom ces tsis tau mus nrog lawv tius los? Yog mas lub xyoo ntawd ces los nrog txiv nyob ces tsis laib nrog lawv tius neeg yeej keej, xib hwb lawv tius rau cov phooj ywg ces tsis laib saib li ces thaum mus xeem yus yeej tseem hais tias yus yuav ua kom laib kiag no tab sis mas yus ho tsis laib. Ces kuj yog ib qho uas mob siab tshaj plaws thiab tab sis mas tsis laib ces tsis ua cas. Tau thib ob hauv kheem lawm na yom, tau thib ob ces kuj yog hais tias tsis raug dig lawm thiab na. Es tom qab uas kawm tag ntawm ntawd ne koj ho, koj hais tias koj kawm phas xas Askiv nyob rau tod thiab no puas yog thaum koj tuaj mus tom Luam Phab Npas na? Koj ho kawm li cas, pib kawm li cas los? Thaum kuv kawm tom Luam Phab Npas ces qhov ua ntej tshaj ces kuv pais pom cov noob noob, cov me nyuam yaus, cov nyuam Hmoob me me uas muaj li xya yim xyoo, 10 xyoo tej no, 11 12 xyoo tej tab sis mas lawv keej keej hais lus Meskas tas zog, lawv nrog Meskas tham nrov rig tab sis yus twb loj tab sis cas yus hais tsis laib ib los li. Ces yus kuj huj xwm mob siab thiab txaj muag thiab ces kuv kuj mus nrog cov lub aib lawv mus nrog Meskas tham tham, txawm yus tsis paub tham los yus mloog lawv tham ua ntej. Peb mus tham tham Meskas tim Phu Xis thiab tom ntug Khem Khom rau tom Big Brother Mouse los tias Aib Nus Noib yom, mus fwm phas xas tod. Ces dhau ntawd ces kuv kuj laib mus kawm tim Xus Li Oj, tim yawg kawm flis, kuv mus kawm tau ib xyoos tid. Ces kuv kuj huj xwm tau tias kuv li phas xas Askiv phas thas nas zog tuaj los tias keej zog tuaj, laib zog tuaj. Dhau ntawd ces kuv kuj laib mus nrog cov Meskas lawv nyob nyob tom hoo hem yom. Kuv kuj mus ua hauj lwm tom hoo hem me ntsis thiab ces tau mus nrog lawv xwb xas los tias tau mus nrog lawv nyob tom hoo hem, ces kuj ua rau phas thas nas phas xas Askiv tuaj. Ces txhais tias heev nplas cai vim yog pom cov yau yau lawv paub paub lus cas yus loj loj yuav tsis paub no puas yog? Ib qho kuj yog li ntawd thiab nws kuj muaj ntau ntau yam kab tub yus kom yus rau siab. yus pom tau tias phas xas Askiv no nws yog ib phas xas uas nws tseem ceeb heev na yom, yuav pab tau rau yus lub neej yav tom ntej kom mus tau deb tshaj qhov qub. Thaum ntawd yus pom li ntawd ces yus thiaj rau rau siab kawm thiab. Yog li ntawd ces los rau qhov laj xub uas peb pom no na yom, qhov ntawd yog cub leej tuab uas koj kawm phas xas Askiv, thiab tom qhov peb laj xub uas peb pom no ces yog pom koj mus txawv teb chaws na yom. Qhov ntawd yog mus dab tsi thiab yog ua li cas koj ho laib mus na? Qhov kuv mus lej piaj yom, kuv mus lej piaj qhov no, mus exchange tim Meskas yom, nyuam qhuav yog lub hli tas los ntawd na. Es kuv xaj mas thw no tias apply scholarship, lawv hu tias yog tus thw no Meskas, nom tswv Meskas pab rau peb cov teb chaws ASEAN pais lej piaj tim teb chaws Meskas. Qhov uas nej mus lej piaj nyob sab tid nej ho lej piaj txog dab tsi xwb? Qhov mus lej piaj los tias exchange tim Meskas yom, nyuam qhuav yog lub hli tas los ntawd xwb yom. Mus kawm paub thiab xwb, mus kawm txog kev pab xeem khoom los tias pab tib neeg. Mus kawm paub tim lawv los? Tus thw no mas yog nom tswv Meskas muab rau peb cov teb chaws ASEAN no mus exchange los tias mus lej piaj nyob sab teb chaws Meskas, mus kawm paub lawv tej kev cai los tias paub lawv tej kod mais los tias lawv tej los saib xyuas lawv cov pej xeem li cas kom saib xyuas tau zoo, mus kawm paub lawv tej kev saib xyuas lawv lub nroog los tias tsis kho lawv lub nroog cas kom vam meej, pab lawv tej tib neeg txom nyem li cas, pab cov neeg txawv teb chaws li cas kom nyob tau ua ke li ntawd. Es qhov thw ntawm no yog lawv yeej muab rau txhua txhua leej mus los yog hais tias yuav tsum yog tus tshaj lij thiaj li mus laib xwb? Muab hais los ces nws muaj nyob ntawm yus thiab xwb yom. Lawv muab cov hnub nyoog li 18 ham 25 xyoo ces xaj mas tau qhov ib yam li qhov kuv mus no. Nws kuj muaj cov 25 ham 35 thiab cov ntawd, tiam sis cov ntawd yog cov loj lawm. Ces cov me ces yog ib yam li peb 18 ham 25 xyoo ces txawm yus tseem tab tom kawm ntawv tsis kawm ntawv los yeej xaj mas tau, yeej apply tau, txhua leej apply tau. Yuav tsum muaj lawv muaj nkees khais li cas ua ntej yuav pais tau na? Nkees khais ces los lam 18 ham 25 xyoo dhau ntawd ces yus yuav tsum ua ib yam dab tsi pab tib neeg pom los tias yus tab tom ua hauj lwm pom los tias yus ua dab tsi ntawd yom, kom yus ho muaj lub project los tias lub khoo kas coj mus qhia rau lawv tias kuv tab tom ua qhov no, kuv xav tau nej txoj kev paub coj los tsim kho kuv lub khoo kas los tias kuv qhov hauj lwm li cas thiab. Yog txog leej lawm phas xas ne lawv ho pom toob kas thiab? Yus yuav tsum laib phas xas Askiv los tias lus Meskas me ntsis thiab yom, txawm tsis tau keej keej heev los tsuav kom yus hais lawv nkag siab, lawv hais yus nkag siab ces thiaj li apply tau thiab yom, vim rau qhov txhua yam yus apply ces yeej yog lus Meskas lus Askiv xwb ne yom. Es ua ntej thaum koj yuav mus no ne koj laib kab kiam koj tus kheej li cas? Ua ntej ntawd los kuv yeej kawm kawm phas xas kuv yeej laib me ntsis thiab ne yom. Tus thw no mas kuv twb xaj mas plaub zaug lawm thiab. Plaub zaug. Zaum thib ib, zaum thib ob, ob zaug ntawd mas kuv xaj mas xav hais tias yus tsis tau paub zoo na yom, ces lam xaj mas ua ntej xwb. Tab sis ob zaug tom qab no kuv teeb cai xaj mas kawg thiaj li laib. Zaum thib peb ces yeej rau siab kawg tab sis tsis txog sij hawm ces nkaus tsis laib, ces zaum thib plaub mam li laib. Txhais tau tias koj siv koj plaub zaug thiaj li phaj no na yom? Xaj mas plaub zaug thiaj li laib thiab. Es thaum mus no ne koj thiab koj ib leeg mus xwb los yog leej twg thiab? Tiag tiag mas tus thw no nws muaj ntau ntau pab thiab ntau ntau lub hom qhov yom. Lub hom qhov kuv mus no ces muaj ob leeg hauv teb chaws Nplog no pais. Kuv thiab ib tug phooj ywg Nplog, nws nyob hauv Naj Qhoo Luam, ho kuv nyob pem toj siab. Txhais tau tias koj kuj yog pem ib tug uas nyob toj siab tab sis mas kuj tau mus rau qhov thw no na yom. Ib yam li hais หนึ่งในสองคนที่ได้ไปต่างประเทศ ib yam li no na. Thaum peb txog tid ces nyias mus kawm nyias lub ma has lais los tias nyias mus nyob nyias lub lam thiab. Yam uas koj tau mus kawm paub nyob rau sab tid ne nws yog dab tsi thiab nws ho zoo li cas xwb? Lam lam ces yeej yog kev pab tib neeg, xws li kev mus ua khoo kas mus pab cov uas tsis paub ntawv es yuav mus qhia ntawv li cas rau lawv kom lawv paub, yuav mus deev duj lawv li cas kom lawv los kawm ntawv tej no, mus kawm txog lawv tej kev cai saib xyuas nroog, kev tsim kho lawv lub nroog, lawv tsim kho li cas thiaj li vam meej tau, mus kawm txog kev saib xyuas, kev tseem ceeb ces yeej yog mus xam phaj tuam tsees hais tias lawv pab tib neeg li cas, lawv tsim kho lawv lub nroog li cas, lawv muaj kev kawm li cas, thiab tau kawm txog tej kev uas yus yuav mus thov kev pab los ntawm lwm leej lwm tus coj los pab tib neeg tom no, yam li mus laj doos thw li ntawd na. Qhov ntawd yog yam uas tau mus kawm paub ntawm qhov uas tau pais thw lej piaj no yom. Yog li ntawd qhov los ho los tham txog qhov ua xib fwb los yog ua tutor uas qhia phas xas Askiv no ne, yog vim li cas koj ho pawj qhia thiab lub hom phiaj los yog hais tias ntawm koj yog li cas na? Qhov qhia ntawv no mas thaum kuv kawm high school yom, kuv yeej qhia, kuv qhia visa lej thiab physics yom. Ces los rau mahalais ces kuv ho xav fwm phas xas Askiv thiab yom. Ces kuv nyiam nyiam ua video na, hais qham vaub qham khoom, kuv fwm vaub yom, ces kuv coj mus tso tom TikTok. Ces muaj neeg pom ces lawv hais tias, Aib, koj keej ntawv Meskas luaj puas kam qhia peb? Ces lawv thov kawm coob coob tas zog. Ces kuv thiaj li pawj qhia. Thaum pib ces kuv qhia free xwb, kuv thiab kuv ib tug phooj ywg yom, tus phooj ywg tam sim no nws kawm ntawv nyob rau Hungary yom, nws wb ob leeg qhia thaum ntawd na. Ces wb qhia free li ib term ntawd tas, ces wb kuj rov qab qhib ib term ntxiv thiab. Ces kuj qhia free ib yam thiab, tab sis mas yog tias leej twg muaj dej siab li cas los muab li ntawd, leej twg tsis muaj los tsis ua cas. Ces qhov no ces qhov pib los, ces tam sim no ces kuv kuj qhia au qhaj loo thaj pias los tias yuav nyiaj me ntsis thiab. Tam sim no los kuj tseem muaj hoob free ib yam nkaus thiab. Tab sis muaj ob hoob lawm yom, muaj hoob es kawm hauv xov tooj hauv online thiab muaj hoob kawm kiag tom hoob hias, tom es tam sim no kuv qhia ntawm hoob hias Doo Doj. Txhais tau tias thaum nyuam qhuav pib ntawd yog qhia online xwb puas yog? Ces tab sis mas zaum no muaj hoob kawm xeej nab lawm thiab no yom. Feem ntau lawm cov koj qhia no ne koj ho qhia pais ne, koj qhia li cas na? Cov npus hias uas kuv qhia no yom, ces kuv muab cov npus hias thuaj pais thiab kuv qhia lawv kom lawv xyaum hais nyeem qham vaub qham khoom lauj, lawv tias hu nkauj lauj. Dhau ntawd lawm ces kuj nyeem npus lwaj kawm las ve nyas kos me me tab sis kawm tsawg tsawg xwb las ve nyas kos. Peb kawm npus hias sab nraud ntau, kawm tam sim no muaj dab tsi tshwm sim zoo yam li peb lub xyoo tshiab tab tom los txog no ces kuv kuj qhia txog xyoo tshiab hais tias hu plig hais li cas, lwm qaib hais li cas, pov pob ntau tub lub tej no kuv qhia xab phaj tuam cees li. Qhia ib yam li xi vit pas cam vas yam lawv hais yom. Ntawm no yog qhia. Tom ntej ne koj xav hais tias koj muaj lub hom phiaj ua dab tsi li cas xwb? Txog ntawm qhov qhia ntawv no los tau. Txog qhov qhia ntawv no ces kuv kuj xav muaj ib lub tsev kawm yom. Kuv xav xwm toj kuv lub khoob kas kuv qhia ntawv no kuv muab hu tias kev paub yom. Ces kuv kuj xav xwm toj kuv lub khoob kas kev paub no kom muaj tib neeg tau kawm ntau tshaj qhov no thiab. Kuj xav kom tsis yog qhia ntawv Meskas ib yam xwb, qhia ntau ntau yam kev paub, tsis hais kev ua tib neeg, kev khwv nyiaj ntau ntau yam thiab lwm yam lus los tau. Thiab kuv kuj hais txog qhov yuav mus kawm toj, kuv kuj xav mus kawm toj thiab. Xav mus kawm qhov twg li cas? Thaum kuv kawm tas mahalais los tias university kuv kuj muaj paub mais los tias kuv kuj xav hais tias yuav mus kawm toj Australia. Tab sis ua ntej yuav tau mus nrad mas yuav tsum tau muaj experience los hais tias pab xub kas li 2 xyoos ntawd ces thiaj li apply mus kawm tau master. Ces kuv thiaj tseem tos, ces kuv nyuam qhuav kawm tas 1 xyoos xwb ces tshuav 1 xyoos ntxiv, ces kuv thiaj li apply tau. Tab sis kuv mus lej piaj tim Meskas los tias mus exchange tim los kuv kuj xav txawv thiab, kuv kuj xav yuav mus kawm toj tim Meskas ntxiv thiab. Ces cia seb kuv apply puas laib scholarship los tias xab mas puas laib thwm, yog tias laib no ces kuv kuj xav mus kawm toj Meskas ntxiv thiab. Ho yog tias Meskas los tsis laib, Australia los tsis laib no ces kuv kuj xav mus kawm toj sab Europe. Cia seb puas laib, yog laib no ces tseem xav mus kawm toj. Ces tau hais tias tab tom kev kiau experience ne mam li pais no na yom. Tab tom npaj. Qhov qhia ntawv no los qhia phwj kom yus laib phas xas Askiv ntxiv tuaj los tias keej zog qhov qub tuaj es kom yus mus kawm txawv teb chaws tau. Yog li ntawd ces kawg no ne koj ho xav hais dab tsi rau cov noob noob uas lawv tab tom npaj siab thiab lawv tab tom xav tias yuav kawm ntawv, yuav kawm Askiv li cas no na? Xav hais rau nej cov noob noob los tias cov saib sawv daws yom, yog tias nej muaj hom phiaj nej xav kawm ntaub kawm ntawv ces kav tsij rau siab kawm na. Rau xab phob yog kawm ntawv Meskas los tias ntawv phas xas Askiv yom. Tam sim no ntawv Meskas los tias ntawv phas xas Askiv yog ib yam uas ntawv tseem ceeb tshaj plaws rau peb li na. Vim rau qhov nws yog ntawv tib neeg ntiaj teb no lawv paub tas na yom. Ces peb paub lus Meskas paub lus Askiv no ces nws yuav pab tau peb lub neej yooj yim tuaj, tsis hais yuav mus kawm teb chaws twg los tau yom, tsis tas li ntawd yuav mus nrhiav hauj lwm los tau yooj yim thiab tau nyiaj hli siab tib si na. Tsis tas li ntawd yus xav kawm dab tsi hauv internet los tau tas yom. Nco qab ntsoov lus Askiv los tias lus Meskas yog ib yam lus uas tseem ceeb tshaj plaws yom. Peb yug los ib tiam los tias yug los ua neeg ib zaug xwb yuav tsum tau paub yus lub neej thiaj li yuav tsis muaj khij cam kas yom, yus thiaj li yuav mus tau deb na. Yog li ntawd ces qhov no kuj yog ib qho uas tias kom kawm ntawv ne yom, vim rau qhov tias lus txawv teb chaws kuj yog ib tug yam sij uas pab coj yus mus tau deb thiab no. Yog li ntawd leej twg uas xom cai xav kawm ntawv thiab leej twg uas tab tom xav hais tias yuav kawm ntawv li cas no los xob ua siab deb kuj sau ntawv rau koj thiab ne yom. Thiab yog tias lawv xav paub thiab lawv xav los tiv tam koj ne lawv tiv tam tau los xoo theej twg? Kuv muaj ib tug TikTok yom, sau tias Kev Paub, nej sau lus Hmoob Kev Paub no ces yeej pom kuv. Kuv kuj muaj Facebook page sau tias Kev Paub yam thiab tab sis kuv tsis tshua tso video tod, mus tiv tam ua ntej tau yom. YouTube yam nkaus thiab sau tias Kev Paub, mus tiv tam ua ntej kuv mam li los ua video qhia ntawv tso tod thiab yom. Dhau los ntawd ces kuj yog kev kawm phas xas Askiv na yom. Peb cov uas noob noob los yog tias peb cov nyob rau peb sab teb chaws Nplog no yog hais tias leej twg ho xav kawm paub txog phas xas Askiv uas koj yog cov neeg txom nyem tsis muaj thwm thiab no los tus tij laug no nws kuj qhia free thiab no ne yom. Ces kawg no ces kuj ua tsaug ntau rau koj qhov uas koj qee lub sij hawm tuaj nrog peb sib tham thiab paub hais tias koj twb tseem qhia ntawv thiab no na yom. Ces kawg no kuj ho rov ua tsaug rau cov saib txhua leej txhua tus uas nej caum saib wb thaum pib los txog ntua thaum xaus no thiab. Ces hnub no kuv coj nej los nrog tus tij laug Suav Vwj tham li no xwb, ces los yog tias tus teacher no yom, tus tutor, ces peb los sib tham los yog sib ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus. Sawv daws nyob zoo.